di dalam teritori kan, teritorial Indonesia. Nyan kan blunder. Ha, mam, meuseu lôn meulumpoe. Meunyoe gubernur ataupun pemerintah di Aceh nyan, atau na stakeholder pemangku kekuasaan di Aceh nyan kan na Forkopimda kan, pemerintah daerah. Teuh keu pemerintah daerah. Sabab uroe nyoe gubernur han jeuet jih ma Aceh sidroe. Pasti na Forkopimda. Hanya bukan jameun lah, uroe nyoe kan ka na bahasa baru lom kan, Muspida plus peu. Jadi, gubernur, kepala daerah, dan kepala pemerintahan di daerah. Dan kepanjangan tangan presiden nomor Undang-Undang Nomor 18 tahun 2003. Oke. Malah gubernur jeuet diperintah limong droe menteri. Nyoe di Aceh nyan. Karena Aceh mengandung lex specialis. Lôn leubeh hana nak bahas demo nyan, ubit that. Lakée ma. Oke. Jadi, ketika Kemendagri dipeuteubiet nyan, berdasarkan laporan aneuk buah jih, malah Dirjen Kewilayahan nyan awak Aceh. Bekas PJ gubernur di Aceh. Pakriban cara hana jipeuteupeu jih. Dilanggar Undang-Undang Nomor 24, 1 Juli 1956. Kedua, dilanggar MoU, walaupun nyan lôn peugah nyan peukheun hantu beulau, tetapi oke lah. Payah tapeutimang meunyoe takalon dari perspektif administrasi Indonesia. Dalam Undang-Undang Pembentukan Provinsi, lheueh kejadian dari 45, 46, 47 sampai 53 sampai 56. Padum thon tu kan? 9 thon kan? Gejolak yang terjadi di Aceh menjadi episentrum kekejaman demokrasi yang dilakukan oleh Soekarno terhadap bangsa Aceh. Sekalipun Abu Daud Beureueh geuingkar nèk indatu geuh nyan, geupeugadôh nilai-nilai harkat dan martabat Kesultanan Islam Aceh. Sehingga ateueh nan pusa nyang geukorbankan perang saudara sampai mati pihak Uleebalang. Pihak Uleebalang nyan kan jameun, watée jameun Belanda. Nyan payah buka sejarah ureuëng-ureuëng. Maka hana aneh uroe nyoe na raja, watée peuék bendera raja, alam peudeueng nyan na bendera Indonesia. Nyan mamadum, kon mamadum bah. Nyoe kan kajian dan prediksi sejarah. Watée lheueh dipoh lé Belanda jameun, watée lheueh dipoh lé Soekarno jameun, dibi hak keu ureuëng-ureuëng made, raja-raja made in Indonesia atau raja-raja made in Belanda. Nyoe payah buka buku sejarah ureuëng-ureuëng. Sabab tanyoe meunyoe hana sejarah, meunyoe hana iéleumé sejarah, neuduek peujuangan nyoe isé nyoe. Lagée cerita bunoe, peuék bendera, peuék bendera. Oke, peuék bendera. Bendera nyan bendera peue? Bendera negara Aceh peue bendera provinsi tu? Nyan di peue-peue makna bendera? Kan urusan bansa Aceh bendera nyan. Nyan urusan nyang peuteubiet kanun nomor 3 thon 2013. Nyan ka jeuet keu undang-undang, pakon ipeuék lé awak nyan, keupeue yue rakyat Aceh nyan sipak ureuëng Aceh. Peue cit jak pajoh gaji buta awak DPRA ngon gubernur dan Muspida plus bunoe atau ikheun Forkopimda? Ha, keupeue jak peubangai ureuëng Aceh? Nyoe cerita di dalam administrasi Indonesia, kan cerita perspektif Aceh Merdeka, bah. Sampai ureuëng nyoe nyan teubleuet. Buka, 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 buka. Bék éh lé uroe nyoe. Kanun nomor 3 thon 2013 menjadi lembaran daerah dan menjadi undang-undang ketika lheueh dikirém u Jakarta nyan ka SOP kheun, Standard Operational Procedure kheun bahasa Inggris. 60 uroe lheueh dikirém u Jakarta, han jeuet jak peugah cooling down, cooling down. Galom pernah lôn meurunoe iéleumé huköm, jak peugah cooling down. Bahkan dia berlaku undang-undang PP nomor 7 thon 2007. PP nomor 7 thon 2007, nyan geukheun block roads. Diblok bak teungoh jalan. Padahai MoU kan tanggal 15 buleuen 8 thon 2005. 2005 ke 2007, 2 thon kemudian dia blok. Itu PP nomor 7. Peraturan pemerintah Indonesia nomor 7 tentang bendera yang berupa bendera separatis, peue keu rebels, han jeuet peuék di Indonesia. Termasuk bintang kejora, ke macam-macam lah. Atau RMS macam. Nyoe na ipeudupat lé awak-awak tokoh MoU nyang lôn peugah bunoe ka limong droe nyang limong droe geupak meudeh. Hana lé meusaboh. Ka watée geujak keudeh meusaboh, watée geuwoe di Aceh hana lé meusaboh. Ka geureupah-reupah jabatan. Nyoe watée tapeugah nyoe kheun geugob iba. Nyoe lôn peugah supaya ureuëng Aceh jeulaih duduek persoalan jih. Meunyoe peukara demo jeulaih. Nyang peutunjok inan panitia, peue keu korlap jih, korlap jih. Hana, meunyoe seunang jak, hana seunang bék jak. Bék jak peukaru buet gob. Pakon takheun gob, sabai tanyoe. Sabai lôn phon di luwa hana teupeue sapeue, peue tujuan, peue destination jih mandum. Tapi hana peureulée peugah bak umum. Meunyoe ka peugah-peugah nyoe ka itamong angén kan. Maka setiap aksi, setiap strategi han jeuet peugah bak gob. Di sinoe keuh leumoh ureuëng Aceh. Bak TikTok jak peugah demo, bak TikTok jak peugah nyoe, bak TikTok jak peugah jih. Nyang harôh tapeugah uroe nyoe iéleumé. Untuk lheueh geupeugah nyan baru peugah. Nyan bagian daripada informasi. Tu sampai ketua ka pulan nyoe, hana peureulée. Paléng meunyoe geujak lakée izin bak polisi, peugét demo di Banda Aceh, ni peugah padum. Pajan, padum droe, soe tanggong jaweueb, lôn, titik. Habéh, nyan saja kan? Nama polisi pih hana peureulée tanyong. Peue-peue mantong awak kah ka peugah, peue urusan kah ka tanyong, ka bagian keamanan. Nyang penting awak mo hana peugét kekerasan, titik. Dan demo pih hanjeuet leubeh, hanjeuet seupôt, hanjeuet leubeh sampai poh 6. Nyan aturan internasional nyan. Jadi nyang cukup lucu, blunder Kemendagri dan blunder peuet boh batalion plus limong boh batalion kan peuet boh. Nyang akan na batalion Kopassus di Aceh. Jumlah total batalion seluruh Indonesia nyang ka kesepakatan pemerintah Indonesia 100 leubeh boh. Lhée 107 boh, lhée 105. Na Kopassus lom. Nyan kan konsep nasional Indonesia. Peu kheueh dia akan dijaga teritorial pantai timur, pantai barat, ateueh nan jalur sutra. Nyoe meunyoe lôn cerita bak ureuëng droen teungoh-teungoh. Hai kap lé-lé nyoe. Karena 1990, jalur sutra nyang dipeugét lé Cina ateueh keputusan Presiden Cina nyan, hanjeuet dilanggar oleh mandum Asia Timur Raya, Asia Tenggara nyoe, dengan biaya ratusan triliun. Seluruh nyan kalon mulai dari Medan nyang na di Aceh. Ha, building pih kheun nyan. Peue kheun alah. Peue kheun bangunan rayeuk nyang na meukaba-kaba peue kheun nyan, ya. Nyang rumoh nyan kan ureuëng na tu. Mulai dari Pulau Sumatera sampai terus Indonesia Timur. Kini Aceh di Jakarta nyan, di Aceh di Medan, di Aceh dum. Ha? Mandum apartemen nyan kan awak geutanyoe duek. Sidroe-droe na nama mandum Cina. Ni jak kalon na Pulau Tanjung Karimun, Pulau, peue kheun, Pulau Peneng, sebagian pesisir timur tu. Mulai dari Medan. Hana tentang. Gubernur pih hana. Nyoe kan akan terjadi geopolitik yang luar biasa, akan menjadi eskalasi perang dunia ketiga. Sehingga kasus Aceh nyoe bèk tameudawa peukara ék minyeuk, nyan ék minyeuk. Ubeut that demo nyan. Peugah-peugah juan apa pu? Ha? I Jakarta mi peukuat nyan. Paling karena awak hana kerja ya, beungoh lé polisi kan. Peudra nyan, ya. Nyoe na tokoh besar Aceh yang menggambarkan, yang geupeugét peta pemetaan kekuatan Aceh pat iduek uroe nyoe. Nah, intelektual Aceh ataupun dari intelektual spiritual, dari dayah ataupun dari akademisi, geuduek peu keu dalam bentuk muktamar, muktamar ataupun dalam bentuk kongres bangsa Aceh, geuterjemahkan Aceh uroe nyoe. Posisi jih ketika terjadi perang dunia kelhèe Aceh nyoe pat. Peu keu geutanyoe akan tenggelam lagèe tenggelam Indonesia lam perahu awaknyan? Peu akan geutanyoe tacok sikuci ataupun bot ubit tapeuseulamat bangsa Aceh? Na tanyoe, na konsensus nasional Aceh, na konsensus partisipasi partai politik untuk menjadi sebuah komitmen sosial, fakta integritas sosial, fakta integritas politik. Nah, hana Teungku. Lalè mandum. Nyang kaya peukaru-peukara, apa ka carang-carang ureueng tamong lam komal nyoe. Tapi gara-gara ék minyeuk nyan ka dawa. Bèk adom dua, nyan ubeut that. Blunder nyang ipeugét lé Kemendagri, keu peue kheun Kemenpangap, keputusan Panglima Sipa-i. Na neubaca mandum. Oleh keputusan SDM, keputusan presiden, dibi batai. Pakon awak MoU Helsinki hana ipeudupat batas teritorial laut Aceh nyan. Territory, water territory kheun lam bahasa Inggris. Batas tapal permukaan laut Aceh pakon dipeuduek 12 mil. Pakon pemerintah Aceh, ateueh nan pemerintah Aceh nyang teusebut bunoe. Gubernur, ketua DPR, Pangdam, Kapolda, Kajati. Pakai sangat awaknyan. Pajoh gaji jaga teritorial. Pakon diterima DPR lom, DPR 81. Nyan DPR tingkat dua, itu pun hana awaknyan. Pakon diterima ngon nyan. Pergi hana kejadian, pakon nyoe ka kejadian. Karena oligarki yang berkuasa di Jakarta dibayar keputusan parlemen yang disahkan oleh presiden menyangkut dengan kekuatan geopolitik Cina yang berkuasa. Nyan apa? Jadi poin jih adoe meutuah. Hah? Dengan prang ipat di Rusia, karab itamong 3 thon antara Rusia dengan Ukraina. Hah? Prang di North Korea dengan South Korea, walaupun hana meledak-meledak. Antara Taipei dengan China, antara Palestina uroe nyoe dengan ka dibantu lé Iran, Iran ka dihantam lé Israel, Israel hantam Iran. Hah? Oleh kejadian Pulau Natuna, imeurupah China ngon Amerika, walaupun Amerika ijok ujong tombak jih Filipin. Indonesia ka seungab ih. Padahai ata Indonesia. Nyan dengan kapal prang nyang ka dijak baroesa nyan, peue nyang yue ateueh meurdu nyan Selat Melaka. Hah? Pakon? Na analisis-analisis politik nyang ureuëng droen peuteupat ureuëng nyoe. Maka ilôn hireuen droen, awak jak sikula di Aceh meujuta ka iteubiet sarjana. Sarjana politik, sarjana nyoe, sarjana jih, hana teupeue-teupeue droen. Kredit jih. Nyan dari dayah, hana soe peuteupat tentang nasib bansa Aceh apabila terjadi eskalasi Perang Dunia Ketiga dengan hemogemi kheun. Hah? Situasi geopolitik yang luar biasa hancur uroe nyoe Aceh. Hana keutetapan muktamar geuduek keu kongres bansa Aceh. Hana soe. Na ya pak, trok Jakarta ibi empeuen BO ka seungab. Hah? Nyang Aceh dicok meuh lé Mubadala, dicok minyeuk, dicok nyoe, dicok jih, dipeugah nyoe. Hana. Na BO meuriyeuk nyan jak peugah demo ka jak peukaru. Bendera nyan tugaih awak peugét kanun nyan. Tugaih awak MoU. Sabab meunyoe bendera ék di Aceh ateueh nan mantong na propinsi, ateueh nan propinsi, ka jeuet keu bendera propinsi, ka lé kon bendera negara kan. Nah, na pih nyan, oleh MoU nyan lom. Bèk sempat salah bendera negara Aceh nyan jeuet keu bendera Coca-Cola. Cici buka lé cara berpolitik. Padahai uroe nyoe mandum ureuëng Aceh ateueh nan bansa Aceh, stakeholder di Aceh nyan bersepakat dengan niat nyang gét. Akibat kemiskinan dan meutempaneng bansa Aceh jeuet jak ureuëng nyoe ateueh nan intelektual, ka akademisi, intelektual di dayah, jak keudeh jak meurumpok ngon presiden. Wah, kamoe han meuteumé prang di, ureuëng cukup le. Hai Prabowo, ka peue lheueh keu di Aceh? Dan 80 thon ka uji coba di Aceh, wak kamoe ka meutempaneng. Beri wak kamoe hana lagée nyoe. Hana meusidroe na ide lagée nyan. Jak peugah, wak kamoe han meutem prang, nyang peugah prang awak kah, nyang mé budé u Aceh. Awak ureuëng Aceh hana budé, sapeue tan awak kamoe. Nanggroe meukagasien, bumoe Aceh ka kacok, kamoe hanjeuet meupeugah lé droe meunan Aceh di Amerika Internasional. Sapeue hanjeuet lé? Nyoe peue bala kah? Kiban cara kah ka peugah pembangunan di teumpat awak kamoe, sedangkan droe kah mantong ka kirém TKW u luwa nanggroe. Meubangsa kah ka peudeupat, ka peudeupat awak kamoe. Na soe kheun lagée nyan? Peue ban dipeugah lagée nyan, uet laju lé awak nyan. Na peue lé status awak Indonesia di Aceh? Kena tapeugah kan? Harôh seupôt tapeugah. Awak nyan kan pendatang haram. Rasa-rasa jih. Oke lah, ka peue jih damé. Ilôn donya ka hék kuseutôt man saboh donya. Tujoh benua ka lheueh lôn jak. Hana damé donya nyoe. Kecuali ngon syara teuh aneuk kamoe napa teuh. Peukara harta pusaka, tam damé. Nyang damé di donya nyoe hana nyan, peace and justice hana. Bukti jih di Palestina uroe nyoe dipoh ureuëng meuribée maté aneuk miet. Na tudong ka padum droe ka maté bansa Palestina uroe nyoe, 63 ribée droe. Lheueh peureutôh 7 Oktober, ha? 2003. Ha? Watée diserang lé Hamas terhadap persenjataan Mossad di Tel Aviv. Nyan beutupang 7 Oktober 2003 teungku. Jadi, ci neubuka mata sigoe. Peukara demo silakan. Pakon jeuet, nyan kan hak bansa Aceh, hak bansa seluruh donya, kon cuma bansa Aceh. Asai bék na jak peugah kekerasan, jak peugah nyoe, jak peugah jih, peugah rujuk. Baca petisi, peue tuntutan. Tentunya bak soe ditarget jih, kan nyan tapi ulang-ulang. Nyan cukup seudeh uroe nyoe ureuëng Aceh nyan. Lagée aneuk manok hana mai. Padahai lembaga ka meutamah lembaga Aceh nyan. Barokon Forkopimda nyan limong droe, uroe nyoe ka nam, ka meutamah wali nanggroe saboh. Tapi sayang jih. Hana soe peujeulaih peue fungsi wali nanggroe di Aceh. Hanya teupeue MA. Ka na di Aceh. Nyan malah tumpang tindih nyan. Setingkat MA, Majelis Masyarakat Adat. Majelis Masyarakat Adat kan masa wali nanggroe setingkat nyan. Oke lah, nyan ka menyangkut dengan nomenklatur baru yang dipeugah lé Indonesia. Hana urusan ngon Aceh Merdeka. Nyan pi subjek hukum nyan. Deungon ureuëng nyan ka jeuet, ureuëng jak Helsinki nyan ka jeuet keu geukeureuja bak Indonesia, ka selesai MoU hana lé. Karena Menteri Luar Nanggroe Aceh ka jeuet keu gubernur bak tanggal 25 Juni 2012. Baru jih gubernur uroe nyoe kan wakil gubernur. Bekas panglima, selesai kan hana lé awaknyan. Ka ipecat droe keudroe kan? Selesai. Peue lagi MoU, MoU teupot. Deungon subjek hukum ureuëng jak nyan kan limong droe di Helsinki kan subjek hukum. Pakai bah jih tapeugah pih subjek hukum karena kan hukum internasional ni kesepahaman kan. Kesepakatan saban muphom nyoe bahasa Aceh. Kesepakatan saban muphom. Kesepahaman bahasa Melayu. Bahasa Inggris memorandum of understanding. That is not memorandum of agreement. That's stupid thing. Ketat ipeubangai ureuëng Aceh. Ijak sikula habéh buku, ipeubloe leumo, ipeubloe harta, tetapi mantong wat meulitan lam brok ruhueng laju. Politik, politik ruboh neubatée Indonesia laju. Hah? Peue kontribusi partai lokal di Aceh? Na fakta integritas awaknyan, ipeudupat Aceh? Hana. Watée lheueh peuteubiet Kepmendagri baru gabuk. Teugalai peuteubiet kan kali peugah. Nyang ipeudupat lé peureté eselon tu, eselon. Lé peureté-peureté asisten gubernur apa kheun eselon di bagian peue? Bagian perbatasan. Mi teupeue-teupeue dan awak nyang peugawée galai dul. Karena kan na kepentingan. Hierarki kekuasaan kan beda. Ban dikalon pangkat jih leubeh rayeuk karena jih eselon sa, iduek dirjen pulo apa Aceh ni. Idon, ibli bacut ayo. Pakriban cara awak provinsi ya peudupat Aceh ngon awak pusat. Kan menyangkut dengan prestise kemarin lalu. Jadi nyoe penting nunggu. Jadi poin jih peue? Uroe nyoe ureuëng Aceh bék dawa. Soe tanyong droeneuh, soe droeneuh. Bék nak tanyong bak gob, tanyong bak droeneuh. Meurasa han droeneuh bansa Aceh. Bereh. Neuturi han musoh, bereh. Kiban cara talawan? Peugah, bék peugah bak media sosial. Ureuëng jameun cukôp jarang gob geupeugah strategi prang geulawan Belanda. Pakon uroe nyoe ka gabuk? Lôn kira ka cukôp jeulaih. Tetap semangat istiqamah dan semangat syahid. Istiqamah, keteguhan hati kita kepada Allah. Ha? Semoga ni gét geutanyoe akan geulindong lé Allah dengan cara talawan. Peue nyang talawan? Kezaliman. Peue nyang akan tabina dan akan tategakkan? Amar ma'ruf nahi mungkar. Tetap semangat istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Terima kasih, host.